kontrolle bir tuşuna bastığımda kırmızıyı yaktım. 1'i kapatalım 4'te. Şimdi 2 ile yeşili yakalım. 5 ile yeşili kapatalım. İşte bu kadar. Şu an böyle olduğu zaman ileriye bastığımız zaman sürekli söndürüyor. Hani kapatamayız. Emre'nin mantıklı değilmiş lan. Ne dediğini anlamadım. Kanka bak hani bölmeler alacağız. Mesela hani dipten gelen ne şu ve şuysa düz git mesela led takla düz git. Hani ha gayret. Ha gayret. Çaprazlama kesti o ya. Orası sıkıntı, sonra ince ayar çekeceğim. Gitti bacağına. Gitti 47 milyon. Oha, bir kere bak yoksun işte. Lehim nerede? Neyse. Abi oraya yazacağız Öyle zaten. gidiyorsunuz ama. Lehimlerinden dolayı teşekkür ederiz falan diyor. Grubun belki Yanınca hatta söyleyeyim. Ben şimdi yaktım. Tamamdır. Ön arka yanıyor. Nasıl yaptın? Tuşlardan aç. Az önce ben ileri geriyle yapıyordum ya. Ve gör. Bütün her şey bitmiş olduğu an. Şimdi son hazırlıklar için, sürüş için tüm malzemeler hazırlanıyor ve az sonra piste yerimizi alacağız. Haydi ya Allah bismillah. Ay. Hay mı? Neresin sen evladım?